Io quando le sulle navi. Io quando le sulle navi. Umsebenzi wabo ubhuti wami labo uyareporta nje ukuthi there's somebody missing lana bona bataba sibabona ukuthi they take it from there bataba ukuthi bendawo ebhuti wamhlala bonke abantu ngibatiko tihlobo tami nebangani ukuthi abakamboni design leyo mina ke yiba basengithanda nebangani bakhe kude abamboni. Hey kona Sibonza lenzaba yakho ematini kepha bese ngicabangisisile. Ngicabanga ukuthi singazama kepha ungangitholi ehlitini. Ngiyajayela ngeke sengikwente lokho mina ngani. Duma kude ungena njani enkulumeni yemfundisi ngikubulala ngambule uyayiva lento leyo awume bona andiwayibali wayifakile into leyo ungayiva ucabanga ukuthi ngiyangena wena Ngeke Angeke. usufuna usho Usho noSimilo lesikhebeleshe senzawo. Loya. wamkhanza phona khebeleshe Bokuphi wena? Akudwa lokho. Nawe nje uyamathi isikhulana naye siyambona. leyo phithilo ibona lapha isiwe yami ngiyavikela mina angifunele nathisana yale ntombi yakho lekutshela ukuthi ilethinizi ukuthi umntwana Io quando le sulle navi. Okay, Pax, low. Hey, Mark Pax. Okay, Pax. Hey, Mark Pax, how Mark in this? Ngokusinahamba phela uma kungasiphuka ke ngisukele ema-office mase ngifuna imoto ejombisana sasinako mase siyidla manje. Ngothembile mawe nawe ngathi ungidlalela imikhivo Mkhiba yani kanti? kanti imali yami phela uyishayile ifikile idate lana solo ngikhathi lecanga bathi ngibukile ekhalweni Hawu manje ngimile kumele umhambele uhambe ngimemeta la timgwaqeni ngoba ngakutshela ukuthi imali yakho uyithatha. Sesikhuphe isizwe. phela makeni munye kwafika mina wena kimi watofuna imali ngihamba ngoyisayinisa kulo munye funa aphenze ngibuye nala kuwe phinze utokhuthatha umngane wakho ukuthi ababhadalele imali yami Yebo phela wena uya kuye hayi kimi ngasho mina ukuthi wena awudi kimi uyalela. ngoba abantu bakhona emangathi ufuna iyenda iqine lento besive Mina ngicabanga ukuthi wena mashonisa ingqondo yakho ayikulekeleli phela awuhambe ungihajeka mina ngahlangana nawe ngaye ofisini lakho sakhuluma ngithi hayi kodwa hamba ungimemete emgwaqeni ungitshela ngithi imali engingazange ngitisayina nekusayina ngasitshela mina ukuthi imali uyithatha namfata ngiphatha nomfate nini imali awudisayina ukuthi isayina eja yathathwa nguyimali utontsho ukuthi ingqondo yami ayingilekelele uyifuna njani imali yemthulo ayikulekelele phela nyalo lokho ukuthi uhambe ungimemeta la mgwaqeni iyakulekelela na ucabanga wena beyikulekelela mali office yami ngaya phansi kube ngikubemete emgwaqeni mina ngafika nje hey mashonisa ngiboleka imali ino phela nina sinike namaphosa address ukuthi uhlala kuphi sathi phela ukuthi sihamba sokuhlela kuphi imali lana nje sisayina nje imali solo ngigathile mina ukuthi angisiza nomuntu office utolesa phela okungekwami nani ngigadze babo kakho nani ngisathi anwaya le kuye wayomhambela imali wamtshela ukuthi akasayini ngamsayini sowasayini ne sengihlangana kuphi ngoba mina ngifuna imali ndayo ofisini lakho again angeke ngihambe ngumemete emgwaqeni naye nje ngibele khona ngifuna nalo mngane wakho ukuthi angikhulumisa eStoro hamba umtshela ukuthi ngiyeda ndolandzela imali yami and mangita ngiloyilandza ngingadli ngobe ngifuna lo ngekwami sendlula i13 betelene bantu nina nisibe kusida angenela nendaba yakho tasibona ngiyayifuna ngimtshele umuntu wakho ukuthi ngiyedwa ngabe ngile office lakhe namhla ngingakashoni adoloba nje phela sebenze angawusebenzi be yaphile nge-idea ukuthi ngicabanga sisiqasha mani yathi ngiyimele lento yakho ekuhlushwa kubaba wakho mbamba nokuthi nje thina njalo nasibonana kufuna kugijinyiswane ukusiko right thini khuluma phela okay lokumcoka ukusende njani ngicabanga ukuthi uzosende njani
ngeke phela uzawadi umsala longaka yabo sokufuna ukukhulumile ngobani funa ukucatshana nobani sifuna sibonisane sobani Yes sir. Fulani ngiyatula ngikhathi fulani nathi nesikhathulo la. Phela ngiyabona mina siya sila mnyango nikhona. Phela sengwabule. Hey, bona ukuthi bungijala kabi. Nalo lesakha ngikhetha mina. Awumthole yami. Amthole mavungana. Ula. Yo. Ngiyawabula. Ngiyangitselela. Yeah. Hey. Siyabonga bomkhonto Nkosi yami ukuthi nisibekedelele bomhlongwane. Sibamba traffic khona lapha sathi sendula khona for shopping. Njengoba bekushidwe ekuseni lo ukuthi saba nomhlangano. Ngibona ukuthi inkhanzeni sihlangane kanje. Bema sesimengana. Kuningi andile bekufuna ukuthi sikukhulumise lakhaya. Ngoba ntombi tingazithi sethi. Endzaba lenye lekhona lenkulu kakhulu lefuna ukuthi sikhulumise. Indzaba yabo ukuthi sine nasiphiwe. Sevele sesiyashada. Indzaba yakhe iyanzile. Wavela phela kufanele ukuthi kugcina kubonakala ukuthi ngiphethe laphi. Ningasolo ukunihlekise ngendlela ningangiyelo kusemthethweni. Siyashada ke kumkhonda lesingakucela nje participation in quite a number of things. Nekubambisana njengethini. Ujawuba nje nekuphithitela lokutaba khona lakhaya. Lokuningi. We want to just do it officially. Ibona kudala sakwenda in terms of documents, but then we want to go ukuthi nasemasondweni emukelelisa phela. Sengiyashada. Congratulations. Futhi lokunye ngaphandle nabe ukona ngiloko nje kuphela lebengithi bomkhonto singakhuluma. Into letindengi nekudla konke kulungisiwe. We are going to have igadi. Manje sona loba kahle ngoba umsebenzi ubalula amakubanjisweni. Angwaceli namagesi la angakabe nje abindlela. Oh. Lapho. Uyawathi. Lokusho ukuthi andi lazamabhusho. La sifika ukuthi siyacela lokuthi laba tawuda kulomsebenzi ube kulala abathole emakhadi nakhona nje lesonveni Angifela mina. Yeah, Mr. Parks and Parks. Ntwana. Kuhamba njani? Akuhle. Shala. Hayi no bhuti tonke tindot menge emuva mfana silala. Ya uthi Lalele mfowethu. Bonke ngiyami mfana ulimala. Ngiyaxolisa futhi. Ya into yabona. Hayi bencane futhi ngiyabona lokuthuthaza le tinto letsetula usafuna nethi ngiyame. Ekuzama manje. Lalele bhuti. Utanga. Lalele Parks and Parks.
mina ngahlala ngitana nendzaba letimnazi always ngila konke kwami kuyatrend bangiva kabi Bese imali. lalela ngidzinga kabi kabi yabona kulesigaba lesengiso sengidzinga ukuthi uhambele la wena yeah Ngimloyo. no space in between ula close nje azosofika empumelelweni lalela mfowethu kunebudzaba lonje kubi sengithathe lesigaba sekokuthi lo mntwana afanele sale ngimthatha ngimbeka lamagcekeni akakunene Letitu kayikholwa ukuthi benza usidu lalela manje kunento leseyingistressa nje kulamalanga vele nje ngimilane lufa ngabi ngalento lengiphethe yinda uyabona and nguwe kuphela lo tanginiketa isolution osinyalo ngibhekapi nginenkinga lapha emfowethu lalela ngifuna ungiqushise lapha angati lokho ukuthi njengoba ubona lapha ekhaya kunene ukuthi sekusele nje thine labancane kuphela lokho ukuthi ngabe ngifuna kuyocela lo mntwana le manje ngeke ngimanyise libunti nami ngihambe ngingedvana noma ngicela umnake singabantu abadala tinsika talomango manje yabona ngiyakuva ngidlo bathi lendlela utangamfana okay yayihlakaniphile sokhulile mfana amen ya nakubona ukuthi setshenzwe kubonakala ukuthi indoda seyikhulile amen nami sabona nje ngisebhiza so ngibona ukuthi ngine plan ukuthi sala sebugada Parks and Parks ngeke uphele umuntu enganteke uthandzela lo particularly angakulungisa isofo beka mfunda bona ya kunento lengathanda ukubona ngathi but ndakucela ukuthi into so kwami matararo umsinzo limela ofa wakafuna nabanje plan ukuthi habe sicele lo mzala nje umzala njengomuntu omdala mama azivunisale ngikhumo kahloniphisele kahle hayi-ke ngasuke ungesile mntwana nawo lapho ngake sibe simandi ba singake sibuye simandi ngasibe simandi abadlali phela labantu abadala manje ngikwazi ukuthi after singathayo nabo babona hayi no Parks and Parks ngicabanga ukuthi mina lo songikhulule kule nsizaba echathile ngini no mfowethu angabi namsolo ngikumise emisebenzini yami yatibona mosindo kulamalanga kulungela kuqonze yabona ngiyakubikisa manje ngeke manje kulunga hayi no yakusabi nalathi besitawufika manje angade itafika khanje kanjani sikhule vele sivuthela mntana makungesabi kutawulunga samshilo lokuhamba enyanga imvubu wabona ngisalungisa nawo yashinga into ba yakhuleka hayi no okay alright champion thala yawa madoda ayingehlukanisa ngelibandla lokuphetha futhi lawuphetha labanjani ushiye abanjani wami umshado yinto invite abantu akungakubalishona ukuthi lewukhethile nabosala bonjani yini lo invite abantu yini lengathi usifuna abantu manje ngamfundileni futhi awukuthenela futhi mayikala buhlungu kodwa kulabanye umakhelwane bona babamenyiwe angikusebenzi sithine kule event labanye bayawusale beva mthizabo kule event ngilakudlela bathi awuthola emakhadi nokunye futhi bantwana abancane cha because babese babangasiphithi kodwa lesingakusho phela nakungasiko kwethu ukukhuluma nikathi bemsebenzi kodwa lesingaphisi kunengeke ngifuna ukwenza ngicabanga ukuthi mina ngifuna bese ngihamba bengifuna ukuthi sikhulumise nokuthi ivakala futhi but before uhambe shem ngicela kubeka naye aramza akamini basibacela kuthakathi ungicela hawu bafuna ngicela ayikulobole ungicela kemetsholo ayicela cala bona lokhu bangicela ati baphumelele ukuthi kube yinto yikhe tatarike awutshela ngibo ukuthi betanemboni chazi sizo sangakabi nakusela ngikuphila langithi khona imhlolo yami nawo lathini yavele awusitambeka kucaca msifika uthi wena bakakumele basibayeda lakhaya betanini ukuthi abakaphumi abakasho ukuthi batlowenza ngasibona betekisi
Impendulo sinato sinajelela bona. Atasikhazi. Ngawuhlenda mithi. Wena tshela ululu wakho ukuthi bangikhona bavumile. Basibataza bakhona. Engakusho nje njengoba bengishilo mina. Angisafuna ingazakanye enkulumo ethini. So ngabe inemandi. Ihloko yakhe yasebenza yena lo. Uyasebenza manje. Kube yasebenza abazali. Awuhamba umsithe wena. Umsithe ini? Uyasitha umuntu asithe ngemali. Asengenze Usitha ngemali imali nje imali ngenkomishi yasipha. Awubuke phela. Hlangene idembule inyanya. Ayicela nje. Phela. Tawudala la ngikuthanda. Ngisho umbamba. Cela uvuma. Uvuma ngakuphelela ungahita zami. Uvuma nje ngakuphelela. Kubhalwe nje lamehlweni ngiyabona ngeke. I love you too. Ya. Into feng batsheleni ngekhaya. Awuvula kufona isifundo. Kancane. Ayasele. Yabona ke. Ngibone ma. Mawukubona TV lapho buya la. Ngicela noma ngene. Ngene. Ngicela Ngisabuze la class. buya la. Senzela. Hey madoda. Yini? Hawuyindawo into ngathi awungipha. Mina into ngathi ngiqalekile. Uyona tikhoma letimnyama. Phela sisa kudzini lo. Ayiba wena, kwendakalani ngawe? Kahle wena ubuye nini? Hayibo, angikakumbikiseli lokho mina. Okay, umisele ini? Wena sawushada namandla, kwendakalani kini namandla? Yakufaka wena. Kuyangifaka phela amandla ngibhuti wami. And then? Ngeke phela unosikheberesho senzawo songashada namandla bhuti wami wena. Mina sikheberesho. Bosana bahlawanyuka nabo manyovu lana ngiyakubona sotofuna bhuti wami. Kusho ukuthini lo? Awubuke sikhamkhaba umdvudvudla. Kunani kusho ukuthi umkhaba bhuti wami ufuna abantu bemafika. Uthanze wona ke lo mdvudvudla uma ngathi. Lalela ungitshele wena lo mandla sotomkhethela abantu kumele ashade nabo. Ubhuti wami kamele ngimchuzele hayi sikheberesho senzawo. Futhi sikheberesho nawe phela. Mina nawe. Usho ngani ukuthi ngisikheberesho mina kanti kahle angangathi uhlangana naphi ngoba ekhaya kini angedi kuwe ngitekumandla uhlangana kuphi wena khuluma nami uhlangana wena umzala kokucala kunamandla usho lokho utangimema yini utangimema utawutala njani bamfana umzala kunayo usho kutela kusho kuthini angayenzi lokho okhicida abantwana mina baba nsanga yakho ungenaphi wena baphi bantwana Pinzo ngijwayeleka umubi Abengihemekanyalo. Abona indlela yamphelele. Kanti nakhona ukuthi ngibhezele mkhona. Hey, baba. Athi ngifuna la ngaphandle. Oh. Wathi iphoyisa. Maphoyisa asafuna amaphoyisa. Labantu behluleka kwenda umsebenzi yabo. Sebatofuna ngini manje. Okay, ngomele ngane ndovela ngimangeni. Okay, mbezi safuna kuqoqa phela kwanyana. Ngiyabutshela ngene. Okay. Manje futhi ngithola ngakhona umuntu ahlala ngoba yena sengitsengini. Apakai. Kushisela. Okay. Hey, dove puoi? Si comincia. Ma non temante. Domani notte. Diciamo si con va bene già. Con manage non faccio. Adesso sta tutto, però sì.
Nalike ngathi ngikuhlale sokudelela amanga ukuthi ngikwenza Sontweni kontekani? Lapho khona ngiyakubona mfo. Futhi sathatha ibhayibheli phasi. Singabona tipha kunyanga ubona. Oh, mfundisi. Praise. Kanje. Kusukela ngathatha bokufundisa lapha bela Angizange sengikuthola ukuphumula. Yabona. Solo nje. Ngiyacela ukusathande labangayi emuva. Ngoba ngisho nandini ngenteka ngiqhishe nje ngiqhishe kungayi emuva. Manje ke kuba ukufundisa lapha ukubona. Kuba lapho kukhuluma ngabe ka. Ngiyekuyela lamalanga siphishanekile. Nala. Lo babe ngamole amathi ukuthi qhamukapi. Oh, babe babe ngambole. Sifayajani isibhangu. So kumele ngasasikhathi mina ngingasabi nesibhansami. Mina sengihambele endleleni sengiprotect. Sini. Siyabonga ukutsala. Siyabonga ukutsala. Hayi ngoba ngibhalisa. Mina sibhanga sokuthi ngiprotect mina. Ngahanjelwa ngumngane. Bamthethe ngaphi bamthathisa yini. Nehluleka khaya ngihambela kunyathelo. Ngihambile ngobika. La komusa. La usho ukuthi awuthatha imali lapha, uthatha imali nami nofuna sishibe lesitolo. Ngikuthi wami ngiyana ngibaphela nami. Basicela iqala kule mfa. Sisebenzisa ngalo lapha. Kude babhizi ngalo nendawo ni. Yathani ngathi sibambe ngikhona iproject abanye batahamba mina. Kude utanganzelela. Okay, ngisetopa ukuthi sibambe ukuthi so semthethweni. Nguphi lapho sifika khona? La ngisema sibambe ngihamba ngathibeke amaphoyisa nami. Akukho ukudinga ukuthi ngasibeka phela mangini. What to say the police station you know Wait police station. Ngura manga police station akwa. Yes, uhlelekile manje ngakho lapho. Uhlelekile mina mina. Mina asibika ke ngikhona ukuzibeka ku. Okay, futhi so ngicela ukuthi sifika njani ngisuka eMliba bese la. Engolweni. Kuze sotele spa. Uthi sibhama singeke ukuthi sizibe kuphi. Nasi la. Ngilihamba phela ngilihamba. Mina lo lambo ngeke ngejosi. Nangahlaselwa ngosathanelo ya. Yevamos. Kwesibili lokutshela lo muntu benimbona lapha mina ngisibonkhambule bengibeka bonkhambule. Bathi bokungumfati. Lento leyo iyendeka mfundisi phoyisa lomfundisi ungantansuli ngoba mina ngisuke sengingekho la kimi lefundisi bebungimba ngisuke sengingekho la kimi ngophume kimi umfasi wantansuli nabehluleka kunamina phuma ngiyakholwa ukuthi nizobusiseka basenza njalo. Ngiyojabula ukuthi nje basenza mhlawumbe bazosuma ngeyabe ingoma phansi beze bazodula bazalwane. Silalele umculo wabo. Amen. Nami nje ngikelela ukuthi lofaka lokho wayesile safakile apha. Nantsana nami ke senza ngifaka yamazwi khona sibukele. Amen.
baba Ebeneza baba ungione kwase baba kwase baba baba Jesus hallelujah Nala omos Sanjiwa mabatanda Nala ponesino Sensimalele Outside the machine Yeba omos Wahikota Wazikota Ebeleza Ebeleza omos Ungiwo lechesu Baba, Ebeneza mi amor, wacha Mungu, ungione baba, waze baba, baba mfige, Ebeneza mkosi, ungetwele baba, waze baba, noma semfulu beko, Ebeneza was it no más santera y no cual es la voz no se pasa por no was it Cantate capelli vostri. Agora, nessa passava na igreja. Aleluia. Asabara per micro giorni da. Ona sei. Ai che quella babuia basta per e che apri. Ai quella voi. Quella voi.